Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 2 Septanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, kandida LDS pour eleksyon prezidansyel, Wavel Ramkalawan, in konfirmen ki i pa pou pran par dan deba ki SBC pe organize, kot in dir sa deba i devret annan zis sa trwa kandida ki annan tou 126 kandida pour eleksyon Lasanble. E lo son kote, SBC pe finaliz bann dernyen preparasyon pour sa premye round deba prezidansyel ki pou fer Vandredi. Tou papye vote pour eleksyon in fini ganny enprimen. Touzour dan bilten tanto, bann zenn antreprener ki etidye kot Lakademi Letid Biznes e osi bann ansyen etidyan ki annan zot prop biznes in ganny sans pour demontre ki zot biznes i ofer. Minister Ledikasyon in fer en donasyon 25 000 roupi anver konstriksyon nouvo lopital Sesel. Kandida LDS pour eleksyon prezidansyel ki pou fer le 25, 26 e 27 Septanm e Prezidan aktyel, Wavel Ramkalawan, in dir ki i pa pe partisip dan deba prezidansyel ki SBC pe organize. Msye Ramkalawan in ekrir en let SBC kot in donn son rezon akoz ki i pa pou pran par dan sa deba prezidansyel, amwen ki SBC i aksepte son kondisyon ki in mete dan son let e fer deba pour zis sa trwa kandida prezidansyel ki annan zot manm Lasanble pour tou le 26 distrik elektoral. Ta apremidi in donn nou en interview kot in eksplik en pe plis lo akoz ki i pa pe pran par dan sa deba. En prezidan i bezwen en Lasanble Nasyonal pour fer marse son progranm. Nou'n war. Premyerman, ou bezwen en Lasanble Nasyonal pour vot pour bann minis. Mwan, letan mon ti dan lopozisyon, ti annan serten minis ki, letan mon ti annan en mazorite, ti annan serten minis ki Msye Faure ti met devan ki mon pa ti aksepte. E alors nou pa ti vote pour sa bann minis. E nou ti annan sa kolaborasyon, e ziska ki i ti ganny bann minis ki i ti oule. So, ou bezwen Lasanble Nasyonal. Me la, ozordi, i annan zis trwa parti politik ki annan li 26 kandida. US, Msye Herminie, SAM, Msye Marco Francis, avek LDS. Sa bann lezot, i annan ki annan senk kandida, i annan ki napa en kandida. Alor, nou bezwen balanse, ki nou pe vin fer? E mwan, mon'n ekrir SBC ozordi pour mon dir avek SBC ki mon annan zis en kondisyon. E sa kondisyon, mon'n konmans koz lo la depi dan bann rali politik, kot mon'n dir, mwan mon pare, nenport ler, nenport ki zour, nenport ki moman, pour mon fer en deba avek bann kandida ki prezant li avek 26 kandida pour Lasanble Nasyonal. Alor, mon pare pour mon zwenn avek Dokter Herminie, avek Msye Marco Francis, dan en deba, akoz se zis sa trwa parti, se zis sa trwa kandida prezidansyel ki pe vin avek the whole package. Look, mon pa pou partisip dan en deba avek set lezot kandida, ki annan serten parmi zot ki anvi zis vin fer sorti enn oubyen de pwen, kot zot in fer kler ki pou dir zot, zot pe zis vin atak mwan. Sorry. Sa i about nou pei. I bezwen en deba serye. E nou'n deza konmans war atraver bann PPB ki mannyer keksoz i pe deroule. So, mwan mon pare, e sel kondisyon ki mon met devan SBC, organiz deba ant sa trwa parti politik ki pe reprezant Sesel an antye. En deba prezidansyel i nasyonal. Zisteman, Msye Ramkalawan, ou'n koz fortman lo ou rezon ki ou pa pe partisip dan sa enn deba. Petet sa bann kandida ki endepandan, e parey ou'n dir, bann ki pe napa sa 26 kandida ki pou ganny reprezante dan sak distrik, petet zot osi zot kapab pran sa konman en form diskriminasyon e ki pa vreman reflekte pour lademokrasi pei, akoz zot osi zot form parti ki zot in met zot kandida pour sa enn eleksyon. Petet la ki pour ou larepons anvi ki annan, i kapab annan bann serten mirmirasyon, e sa osi kapab ganny servi kont ou la avek bann progranm. Mwan, mon pa mind dimoun dir nenport kwa kont mwan. La demokrasi, nou bezwen valoriz li. La demokrasi i montre nou serten leson. I pa akoz zis nou servi sa mo demokrasi ki konmsi nou met tou keksoz parey en lasoup Mardi Gras. Pa sa demokrasi. Demokrasi nou bezwen servi li pour nou fer nou pei avans pli o. Toultan pe al pli lwen. E alor, la demokrasi, wi. Be mwan, mon annan 26 kandida. Eski mon pou dir ki sa enn ki napa 26 kandida, ki anvi vin dan eleksyon prezidansyel, nou bezwen regarde ki lenpak i pou annan lo nou demokrasi. Letan ou anvi vin prezidan, be lekel ki pou pas ou manifesto? Lekel ki pou koz pour ou laba? Bann manm LDS ki pou koz pour ou? Bann manm US ki pou koz pour ou? Kandida endepandan, i annan mon krwar zis trwa oubyen kat ki pe debout dan sa eleksyon. Apard sa, se prensipalman bann kandida sorti kot bann parti politik. Zot ki pou koz pour ou. Be se la kot nou bezwen balanse dan sa demokrasi. E SBC lo son kote in dir ki in preski pare pour zot fer sa dezyenm edisyon deba prezidansyel pour eleksyon 2025. Zisteman, bann travayer SBC ti SBC House apremidi pour en repetisyon sa deba avek bi asire ki Vandredi tou i al byen. Depite Sef Egzekitif, Cindy Wirtz, in dir ki sa lannen zot pou servi menm format ki zot ti servi an 2020. Sa i vedir ki zot in lans en lapel avek manm piblik pour soumet kestyon. Apre Nomination Day, lenvitasyon ti ganny anvoye kot bann kandida e dan wit ki ti kalifye pour sa eleksyon, set in aksepte pour partisipe. Pour note ki kandida LDS, Msye Ramkalawan, i kandida ki pa'n dakor pour partisipe. Preparasyon li menm in konmanse depi lannen in konmanse, mon kapab dir, selman in entansifye apre Nomination Day, kot la nou'n konnen klerman konbyen kandida ki pou partisipe. E parey ou konnen, avan Nomination Day ti annan apepre 11 kandida, apre i annan ki'n drop out, e zour Nomination Day li menm, apre ki nou'n ekout rezilta, deswit son lannmen nou'n anvoy nou bann lenvitasyon kot tou bann kandida ki'n pas Nomination Day. E akote tou sa la, ler pe deroule, nou osi internally nou pe travay pour nou prepar studio kot nou pe fer, e parey sa enn deba, nou pe fer li isi SBC House dan nou gran auditorium, e pour en landrwa ki annan bokou plis lespas, ki'n permet nou envit en pti pe plis dimoun pour attend. So, la staz ki nou'n arive, nou'n ganny konfirmasyon bann kandida, set kandida an tou, nou pe ganny konfirmasyon nou lodyans ki pou attend, e nou tim pe travay, parey ou war la, nou pe fer nou en rehearsal, e nou annan en seri rehearsal ki nou pe fer an preparasyon pour sa zour. Lo kote bann kestyon, nou'n met ansanm en pti panel trwa dimoun pour travay spesifikman lo kestyon. Akoz ler nou dan sa group, i annan en kantite travay pour nou fer, lo kote teknik, lo kote konteni, bann lezot preparasyon. Sa panel, zot, zot responsab pour travay lo bann kestyon, pour swazir bann kestyon, e osi pour swazir, akoz nou anvi sa zour nou ganny de trwa manm lodyans ki vini pour demann zot kestyon zot menm, e swazir lekel sa bann dimoun pour pran kontak avek pour zot vini sa zour. Si ou pe koz konparezon, 2020 nou ti ganny bokou plis kestyon. Si mon rapel byen, 2020, nou ti ganny plis ki en 700 kestyon koumsa. Sa lannen, nou'n ganny nou en pe plis ki 100, en 125 koumsa kestyon an tou, me selman lefet ki i kontinyen ouver, mon asire nou pou ganny ankor. So, an konparezon, kantite i mwens, me selman an term kalite, sa mon pa pou kapab tro dir ou akoz mwan menm, mwan mon pa pe ganny akse avek bann kestyon. Sa i travay sa panel. Si bann kestyon an term kalite, an term tenm, i bokou plis, a sa staz mon pa pou konnen. Fason ki nou pe travay se ki menm bann presenter, Vandredi bomaten ki zot pou ganny zot script konplet avek bann kestyon ki panel in swazir. E tou papye vote pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal in fini ganny enprime Dubai. Sa prosedir pour enprim papye ti konmans tar yer apremidi, apre ki zofisye Komisyon Eleksyon, reprezantan parti politik e kandida endepandan ti'n sertifye papye vote. Michelle Murray i donn nou en mizazour mannyer sa dezyenm lazournen pour enprim papye vote in deroule. Vi ki tou papye vote in fini ganny enprimen, sa lenprimri Al Ghurair Printing and Publishing in ozordi detri sa bann template ki zot in servi pour enprim papye vote. Sa in ganny fer dan prezans bann reprezantan parti politik e kandida endepandan. 91 300 papye vote in ganny enprimen, sa i pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal. Sa lakonpannyen Al Ghurair Printing and Publishing ti kree an 1978 e i spesyalize dan enprim bann dokiman ki bezwen bann mezir sekirite tre strik, tel ki paspor, kart idantite e byensir bann papye vote. Nivo sertifikasyon ki sa lakonpannyen i annan i menm parey pour bann lakonpannyen ki enprim larzan. Annefe, de lezot pei ki pe enprim zot papye vote isi se Malawi, 12 milyon papye vote an tou pour eleksyon ki pe fer le 16 Septanm. Lot pei se Irak, ki li son eleksyon pe fer le 11 Novanm. Pour asir kredibilite sa prosedir enprim papye vote, sa lenprimri ki Komisyon Eleksyon in swazir i selman travay avek bann gouvernman, Komisyon Eleksyon Nasyon Ini e i pa enprim okenn louvraz pour bann parti politik. Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, i dir ki tou mezir in ganny pran pour asire ki sa prosedir enprim papye vote avan e apre i ganny fer dan en fason ki sekirize. Nou'n fer tou le neseser avan nou'n deside pour nou reservi sa lenprimri ki nou ti servi 2020, akoz sa laspe sekirite ki nou pe demande. Nou'n ganny kontak avek bann lenprimri Sesel, nou'n demann zot ki nou anvi, e zot in enform nou pour dir zot pa kapab zwenn nou request. Alors nou'n deside al avek menm lakonpannyen. I enportan pour mansyonnen sa lakonpannyen i ISO certified, e in montre nou tou son credential, e i sa standar in terms of security ki nou, nou pe demande. I annan bann security features ki annan dan ballot papers pour tou le de, prezidansyel avek Lasanble Nasyonal. I annan ki letan ou pou regarde ou pou vwar avek lizye, e i annan ki ou pa pou vwar akoz i entegre dan papye. E i enportan mansyonnen pour dir, tou sa security features ki dan sa papye la, ler nou pou ariv dan stasyon vote li menm li, avan ou papye i ganny issue avek li, i annan en lot official mark ki pou ganny mete lo sa papye avan i donn ou pour al vote. E sa official mark ki pou fer sa papye valid. La, sa lakonpannyen pou bezwen organiz sa bann papye vote dan bann booklet 50 e 25. Dernyen eleksyon nou ti fer booklet 50 avek 100. Nou ti vwar pour dir i ti en pe, i ti en challenge, espesyalman pour bann zil. Apre pour bann stasyon zot menm zot, ki fer ki i ti difisil pour zot partaz sa bann booklet 100 par laklas, akoz en stasyon vote i annan diferan laklas. Alor sa nou'n fer booklet 50 pour tou stasyon vote, pour sa 26 electoral areas. Apre la nou'n fer booklet 25. Sa i pour bann special station li menm li, savedir lo zil, sa i pli fasil pour zot travel avek. Sa prosedir pour organiz sa bann booklet 50 e 25 i sipoze pran en pti pe plis ki en zour. Sa bann reprezantan parti politik e kandida endepandan pou bezwen retourn isi kot sa lenprimri, letan in ariv ler pour organiz sa bann papye vote pour anmenn kot laliny aeryen Emirates. E reprezantan politik ki'n al obzerv sa prosedir enprim papye vote in dir ki sa dezyenm lazournen travay in deroul tre byen e zot satisfe avek kalite louvraz ki sa lenprimri in prodwi. Nou ti koz avek reprezantan Linyon Demokratik Seselwa, Vivian Payet, e kandida endepandan pour Glacis, Kenneth Pierre. Ozordi prosedir in al en pe ase vit, e kot mon'n vwar pour dir prosedir vreman, vreman enteresan, kot sa nivo printing in al sitan vit, e osi lo kote safety, lo kote sekirite, mon vwar vreman, vreman sekirite keksoz in ganny deroule. E parey mon lezot koleg in dir, se mwan, lo mon kote, mon pou asir zabitan Glacis pour dir, vi ki mon'n vin obzerv sa prosedir, mon pou asir zabitan Glacis, mon pou asir pep Seselwa pour dir tou keksoz i anba kontrol, e i annan o nivo sekirite, move, move bon. A mon avi, pa pe fasil pour en dimoun tamper avek en papye, ki mannyer sa bann security features i ganny mete ladan. So, mon a dir dimoun asire ki tou keksoz i pas byen, annan konfyans dan sa tim ki pe fer sa travay. Mon a profite remersye Madanm CEO avek son IT teknisyen, zot in fer en travay ekselan, se pourkwa ti pe rode akoz zot met de zour avan, e menm i annan kantite travay bezwen fer ankor apre. So, mon a dir zot, tou dimoun Mahé, konfye nou ki i annan bon keksoz pe ganny fer e i lo top security. Se Rina Morel ki kandida vis prezidansyel Kisna Louise. Madanm Morel, ki nou konpran i son partner, ti akonpanny Msye Louise dan en interview ki ti fer avek SBC dan kad bann progranm politik ki nou fer avek bann kandida prezidansyel e zot vis prezidan, kot zot koz lo zot manifesto e plan travay si zot ganny elekte. Sa madanm ki ou war la la, i en Seselwa parey ou, i annan son drwa konstitisyonnel parey ou. Be sa madanm ki li i pe fer la, li, i pe fer konman en Seselwa, pa konman mon madanm. Letan Seselwa i al vote, zot, zot ava deside si zot pou vot pour mwan ouswa non, baze lo mon kandida. Si zot vot akoz kandida pa bon, sa i ava zot problenm. Si zot vot akoz prezidan i bon. Konmsi nou la, in ler pour nou reste nou trankil, les Seselwa fer son desizyon. Mon'n swazir sa enn akoz mon konnen pour dir i lwayal, i pa pou kas anba, i pa pou vin donn mwan okenn difikilte dan mon travay ki mon pe fer. I en dimoun ki pou fer sir pour dir ki tre li, i disiplinen, i pa pou le ou vin koz lalang ek dimoun ozordi pour fer sa, demen ou pa pou fer sa. I en bon dimoun, tre senp, tre enb, e byensir, i ava antoure avek bokou bann profesyonnel ki zot, zot ava ede pour fer sir pour dir sa travay i deroule. E tanto lo SBC 2, apartir 9 er diswar, nou pou annan progranm politik PPB pour bann kandida Lasanble Nasyonal pour distrik Au Cap e Baie Lazare. Nou kontinyen avek serten lezot nouvel nasyonal. Parmi bann aktivite pour selebre 10yenm laniverser legzistans Lakademi Biznes SBSA, ki tonm le 25 Out sa lannen, sa lakademi in donn sans bann zenn antreprener ki etidye kot sa lakademi e osi bann ansyen etidyan ki annan zot prop biznes pour demontre kwa zot biznes i ofer. Sa legzibisyon i en fason pour montre ki mannyer SBSA i donn zot sa sipor neseser pour konmans zot biznes. Lyra Gédéon, en etidyan SBSA ki dan son dezyenm lannen pour zesyon biznes, i parmi bann zenn antreprener ki pe montre kwa i zot biznes e ki i ofer. Son biznes i apel Blessed Blossoms, kot i personnaliz bann kado e laranzman fler. In konmans son biznes an Mars sa lannen. There's always a party or an event going on, so it's a need for people to want to treat their friends or family with a gift. So I can present them with affordable gift options that fit their budget. That's why I don't have a price list. I make gifts catering my customers' budget, and so far it's been going extremely well. I'm so thankful for all the help I've gotten along the way with my friends and my family. Most lecturers know about my business, so they can help make me give a presentation for my business to different classes. It helps me to spread the word about my business, which gets me customers. And also, I make sure that my school life and my business is balanced. Lezot biznes ti enkli fer zong, 3D printing e masaz. Me en biznes ki ti ganny vwar plis ti vann manze, espesyalman bann prodwi gato, cupcake e brownies. It's going pretty well. I get orders sometimes, especially for the cupcakes and the brownies. Chocolate chip cupcake is quite new, and so are the cakes. But the marshmallow cupcakes, I do get a lot of orders for it. Since mon konn fer bann zafer kwi manze, baking and stuff, mon deside bouz lo bann zafer cookies, cupcakes for different occasion. Apre, mon deside konmans fer biznes wraps osi, just for starter, which is quite going well la. Apre, sa lannen, which was about a candy bouquet, konmsi since napa personn ki fer isi, mon ti anvi fer parey marshmallow, candy, wrap dan bouquet, apre donnen. Lo kote SBS, nou osi lo marketing, mannyer pour nou advertise nou bann zafer on social media, kot menm ek dimoun physically. Depite Direkter pour Letid kot SBSA, Maria Solin, i dir ki sa leksibisyon i form parti selebrasyon 10 an SBSA e i en fason pour montre ki mannyer SBSA i donn sipor neseser pour bann etidyan kapab konmans zot biznes. Pandan sa dernyen 10 an, in annan bann transformasyon dan bann nouvo progranm, bann nouvo course ki manrmay in bezwen fer. E la nou parey nou pe dir, i annan bann keksoz ki an deor menm, par egzanp sa SIYB, so it's Start and Improve Your Business. Nou menm annan Generate Your Business, nou annan Improve Your Business, so i annan diferan bann courses ki nou kapab ofer, apard zot full-time study, ki kapab donn zot sa bon gidans. Ki mannyer zot pou prepare zot lide ki zot annan, ki mannyer zot pou fer zot business plan. Pour donn bann zenn plis lankourazman ki i annan en lavenir pour konmans en biznes apre SBSA, bann ansyen etidyan sa lekol ki annan zot prop biznes in osi la pour demontre kwa ki zot biznes i ofer e zot parkour ki zot in fer pour arive reisi. Biznes i Handmade Vibes, so i plizoumwen keksoz krose. Krose i handmade, ou fer li avek ou lanmen, zis en zegwi avek ou dife. So far so good, I would say. Parey i difisil pour ganny materyo li menm isi, selman kot ou ganny ofer. Letan mon ti konmans krose li menm, mon ti ankor isi SBSA. Sa lekol as a business school, i ed ou ki mannyer pour kapab konpran the business way li menm, kote bann legal ways to go, pour ki ou kapab anrezistre biznes properly. Mon biznes i konmans plis lo, mon fer tow truck, like breakdown. Mon fer li pour 3 an e mon lenportasyon pour spare parts. Sa mon pe vin la, mon vin ankouraz bann zenn ki i annan lespwar pour demen pour kapab konmans keksoz. Si mon fodre zot mindset i pare. Mon ankor annan 26 an e mon ankor enterese pour mon pous plis. Pa fasil, mon pa ankor kapab dir mon stab. Selman mon ankor pe pouse ziska mon kapab ariv lo sa finish, sa plan, sa vizyon ki mon annan. SBSA i ekspekte fer plis aktivite ki pou kontinyen pour larestan sa semenn. Dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Lakour in antre dan en lot sesyon en Vandredi bomaten pour desid konpetans en eksper dan forensic ek cyber security. Prosekisyon in argimante ki zot in ganny dokiman lo sa eksper tar e zot pa'n ganny ase letan pour determin son konpetans dan sa ka. Dan sa Vandredi, sa eksper pe reponn kestyon lo son bann kalifikasyon ek leksperyans dan sa domenn. Ladefans in apel sa eksper legal ki'n travay pour 20 an dan lafors lapolis Scotland Yard e ki depi 2023 i pe fer son prop biznes, apre ki premye akize dan sa ka, Mukesh Valabhji, ti oule adres alegasyon ki prosekisyon in dir ki i en teroris e ki prosekisyon in baz zot lakizasyon lo serten liv ki'n dekouver lo son laptop, tel ki The Anarchist Cookbook, en liv ki Msye Valabhji in deza dir ankour ki in kapab, par aksidan, pran en kopi sa liv lo internet pour met lo son laptop, download an Angle. Vi ki i souvan download bann liv lo kwi manze akoz i pasyonnen avek kwi manze, me ki i pa'n ouver sa liv pour lir. Prosekisyon in dir ki sa liv i relye avek terorizm akoz ladan i annan lenstriksyon lo ki mannyer pour fer leksplozif ek zarm e fer drog ilegal, parmi lezot. Minister Ledikasyon in organiz en konser akoustik avek bann zanfan sorti dan diferan lekol atraver pei. Pandan sa konser, Minister Ledikasyon in osi fer en donasyon anver konstriksyon nouvo lopital. Prezan kot sa seremoni ti Prezidan Wavel Ramkalawan e Premyer Dam Linda Ramkalawan. Sa levennman in annan partisipasyon lakoral e benn nasyonal lekol ki'n prezant diferan morso lanmizik e lenstriman mizikal. Bann partisipan i dir ki zot in apresye sa linisyativ Minister Ledikasyon pour met sa konser akoustik ansanm. Sa group zanfan in fer bokou preparasyon pour arive fer sa konser en realite. Lanmizik i en keksoz ki anmenn dimoun ansanm, e sete dan sa fason ki bann manm benn sorti Praslin i dir tou ti konmanse pour zot. Sa benn i annan trwa manm, e sa i Rahid Valentin, Anna Lucia Dubignon e Ethan Poiré. Nou'n zwenn kot lekol as a team de trwa fwa. Nou'n practice ansanm, nou'n fer sir ki tou keksoz ki nou sante, lenstriman ki nou zwe, nou fer sir ki it goes accordingly, and ki nou kapab zwe konmsi dan en sel akor, konman en sel lekor. And mon kapab dir ki, look at the results, it turned out great. Well, mwan, mon en garson ki kontan lanmizik bokou e partou kot mon ale, mon zwe menm ek mwan. Nou travay byen konman en team. Mon grateful, mon annan zot de. Bann lezot partisipan, zot in dir ki zot satisfe ek performans tou bann artis dan sa sware. Sa konser i motiv bokou pour pourswiv lezot lenstriman mizikal ki zot pa ankor aprann servi. Mon war sa show vreman enteresan, ti byen, tou manm in byen partisipe, bann mizisyen byen zwe, napa okenn fot, nou'n byen fer. Ti en sikse pour nou ozordi swar. I have been doing music since I was about 5, so it plays quite a big part in my life. I have been quite happy with it over the years, and I think that music to me is more than music itself, it's a feeling. Alafen sa konser, Minis pour Ledikasyon ti fer en donasyon 25 000 roupi ki pou al anver konstriksyon nouvo lopital Sesel. Direkter pour bann aktivite an deor progranm letid kot Minister Ledikasyon, Patricia Saminaden, i koz lo linisyativ zot in pran pour arive anmas sa larzan. Sa donasyon i ti enn nou bann aktivite pour nou selebre 45e edisyon sanpyona atletik. Sa lannen i fer 45 an. So pour 45 an, nou'n fer li en pti pe pli spesyal. E ladan nou'n mazin sa nouvo lopital ki pe al ganny konstri. So pour nou kapab kontribye atraver lopital, so nou'n fer en pti sale of raffle ki nou ti vann ek tou lekol, menm piblik an deor, bann ki ti anvi aste. So sa larzan ki nou'n anmase, i sanmenm sa donasyon ki nou'n konmans, ki nou'n donn konstriksyon lopital. Me selman nou pa aret la, la nou pou kontinyen atraver bann diferan aktivite pour nou raise fund. Minister Ledikasyon i anvizaze fer en lot konser akoustik a lavenir, me lo en pli gran lanpler. Fondasyon Alzheimer Sesel i prezant travay lar ki bann dimoun ki viv avek Alzheimer ouswa dementia in fer kot Kenwyn House. Seremoni ti ganny onore avek Premyer Dam Linda Ramkalawan ansanm ek lakominote Alzheimer ki montre lenportans sa lekspozisyon. Jolene Barra, en chef par profesyon, i enn bann partisipan dan sa legzibisyon ki Fondasyon Alzheimer in organize. Msye Barra in konnen long karyer dan lakwizin e kwi manze pa ti zis en louvraz, me plito en form lar ki anmenn lazwa pour son bann kliyan. Ozordi, menm si i viv avek Alzheimer, sa pa limit son valer e kontribisyon ki in fer pour son karyer, son fanmir e pour son lekor. Pwason, lanmer, akoz mon kwizinyen. Plen dimoun pa realize sa. E wi. Pandan tou mon pe fer resers, mon keksoz. Apre sa, ti dan mon lespri. Vreman, vreman en pe colourful, en. So mon pran bokou letan, akoz mon pa vin artis. So mon kwizinyen, mon pla, mon fini vin artis. Ler mon fer mon manze, mon plas mon manze, mon plas mon pwason, mon plas mon lavyann, e mon plas mon bann legim. Enkrwayab. Fondasyon Alzheimer ti osi lans en liv, Swen avek Konpasyon, ki Dokter Anna Nordstrom in donn ek sa fondasyon konman en gid, sirtou pour fanmir e carer servi pour okip zot pros. Nan Lyonnais, enn bann manm lo komite Fondasyon Alzheimer Sesel, i dir ki i war ki sak fwa ki zot annan sa bann laklas la, i en form terapi ki osi ede ek gard zot bann fonksyon kognitif aktiv. Letan depi Septanm lannen pase ziska ozordi, nou'n fer en kantite travay avek nou bann dimoun ki ganny Alzheimer's. E ozordi sa i prodwi sa louvraz ki nou'n fer. Nou rankontre omwen de fwa par mwan dan de diferan group. I annan defwa, i annan ki pa vini, i annan ki en pe malad, i annan osi ki nou'n war deklin en kantite pandan lannen. Me selman finalman nou'n kapab annan sa zoli louvraz ki zot war ozordi, bann artwork. Byensir, i pa, sa louvraz i osi en prodwi sa artis ki la touletan, Julie Johnston. E toulede nou travay ansanm pour annan bann dimoun ki annan Alzheimer's pour fer sa art. Pandan sa seremoni, Grand Case ti osi pran sa loportinite pour gard zot langazman ek sa fondasyon avek en tyek 100 000 roupi. E nouvel an bref in anmenn nou a lafen sa bilten pour tanto. Donk, mersi pour ou ki'n swiv bilten. Bonn kontinyasyon. Bonswar.